Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. En size ki ozordi mon swete ava enteres ou, se lesklavaz. In vin vivan atraver en legzibisyon ki pe deroule an se moman kot Eden Art Gallery. Son louvertir ofisyel ti fer semenn pase. En peryod listwar Sesel ki vreman, vreman fer mal, me selman en peryod ki nesesit nou koz lo la, nou gard li vivan. E zisteman, nou pou fer sa ozordi swar dan nou progranm avek nou envite. Anfet, se li ki'n mont sa legzibisyon, artis Msye Emmanuel D'Urfé. Msye D'Urfé, bonswar e byenveni dan Tet a Tet. Bonswar, Patsy. Mersi. Konman sa va? Tre byen. Anfet, en travay ki ou'n fer semenn pase ki mwan mon'n fasinen, parey mon dir, i fer mal, letan ou get sa bann vizaz, sa bann portre, me selman i nesesit nou koz lo la. 5 an ki nou pa'n vwar ou mont en legzibisyon solo, e apre ou'n vin avek sa enn tre for. Akoz? Well, akoz, si ou le, sa i enn mon konba personnel antan ki en endividi kot mon anvi fer dimoun konsyan lesklavaz, son listwar, me osi sa ki pe arive ozordi dan lemonn aktyel. Lesklavaz pa'n zanmen ganny aboli. Lesklavaz in ganny rebrand, in sorti lesklavaz, in vin human trafficking. E atraver mon legzibisyon, se, si ou le, sak tablo i en paz dan en liv, kot sak dimoun ki gete, i bezwen demann son lekor serten kestyon. E kestyon pli enportan ki mon swete tou dimoun i demann son lekor, ki nou, nou kapab fer konman en endividi pour anpese ki sa i kontinyen. Anfet, i fer mal akoz letan nou get sa bann vizaz, i bann vizaz bann dimoun tre zenn, bann et imen tre zenn. Akoz ou'n swazir sa bann? Be akoz tou vizaz ki ou pou war dan sa legzibisyon, se bann vre vizaz, bann vre dimoun ki swadizan ti ganny libere, zenn marmay, ki ti ganny anmennen Sesel depi laz 6 an a 17 an, pli vye ladan. E ou kapab mazinen sa troma ki zot in pas ladan, kot zot in perdi zot fanmir, zot in perdi zot dinyite konman imen, sa separasyon kiltirel ki'n annan sorti dan zot prop pei. E pli pir ankor, se ki tou sa bann dimoun ti annan en non, en non Afriken, tou sa bann dimoun ti annan en fanmir Afriken. E finalman, ler zot in ariv Sesel, zot in vin en nimero, zot in vin en non ki en dimoun par la in deside pour donn zot, Samuel, Samedi, and whatever. So, zis mazin lefe e lenpak ki sa in annan lo sa bann zanfan. Son lenpak ki in annan lo zot bann desandans e son lenpak ki kapab annan ozordi lo lasosyete. Derasinen Lafrik a laz 6 an, ou pe dir, en? Egzakteman. E tou sa ki zot in pas atraver, zot ti ganny anmennen dan lakal bato, plizyer zot ansanm, malnouri, i annan probableman ki pa'n arive, ki'n mor. So, sa bann dimoun ti zis sa bann lobze. E pandan sa lepok, pli tris ankor, se ki en zannimo ti annan plis valer ki en imen. Lesklav ti ganny konsidere konman en lobze kot son met i kapab dispoz li ki mannyer li i anvi. E i en size ki nou merit koz lo la, i en size ki, si nou pa koz lo la, lemonn antye e menm Sesel pa pou ganny closure zanmen lo sa topik. Akoz menm ki nou pa koz lo la, i dan nou lavenn, i dan nou sistenm, e en zour i pou arive ki i pou pete. Ou'n apel ou legzibisyon Forgotten Saints. Bann sen oubliye, tre for ankor la, sen. Eksplik nou. Akoz, pour mwan, i tre senp. Se ki, pour mwan, lasentete i depas konsep larelizyon ki kanoniz e deside lekel ki pou vin sen. Pour mwan, lasentete i demontre bann dimoun ki'n adopte bann vre verti, bann vre beatitid, bann vre valer. E sa ki'n arive avek sa bann lesklav. Zot in soufer an silans, zot in aksepte zot bann sor. Me selman anmenmtan, zot in lager pour zot gard zot dinyite. Anmenmtan, zot in asire ki atraver zot konba, ozordi nou pe koz laliberte, ozordi nou pe koz human rights. Se gras a sa bann dimoun ki ti anmenn sa bann konba depi avan. So, zot en bann sen, akoz menm konmela, i annan dimoun ki pe viv zot en lavi as saintly, parey bann sen ki ganny kanonize. Wi, zot pa'n fer mirak parey nou ekspekte, trwa mirak and what not. Mon a donn ou en legzanp tipik. Get ozordi, i annan en group dimoun pe lager pour en zenn fiy Sesel ki pa bokou dimoun i konn son listwar, me petet in tann koz li, se Josephine Cafrine. OK? I en fiy ki'n aksepte tou son sor atraver lalep ki ti gannyen. E pour mwan, regardless of whether larelizyon i kanoniz li konman en sen, sa fiy i en sen. So, ou war, i annan sa bann kalite dimoun. So, fodre nou sorti dan sa fason panse kot sen i sorti zis sa ki larelizyon i donn nou, me annou konmans rekonnet e apresye pour dir i annan dimoun dan lemonn, i annan dimoun Sesel, i annan dimoun partou ki pe fer en travay de sentete. I enteresan letan ou nonm sa bout laliberte, drwa imen, egalite. Anfet, i en fraz for ki ou ti dir dan ou louvertir, zot sakrifis in anmenn laliberte, drwa imen e egalite. Eski nou konsyan kote tou sa la ti konmanse? Eski nou vwar pour dir sete sa bann sakrifis? Eski ou panse pour dir lemonn, Sesel, nou pa port latansyon lo la? Non, non, non. Ou konnen, wi, anefe, bon, san lentansyon ofans personn, we are very ungrateful towards, anver lesklav. Akoz, dan lesans ki nou pa koz lo la, dan lesans ki nou prefere zis petet met li en fraz dan liv zistwar, ki lesklavaz i merit pe ganny ansennyen Sesel e dan lemonn antye, akoz fodre nou realize in annan apepre 20.5 milyon lesklav ki'n ganny tire atraver Lafrik, ki'n anmenn partou. Me i annan apepre 6 milyon Zwif ki Hitler ti touye. Be nou aprann Holocaust dan lekol. E ti kwa lesklavaz? Lesklavaz ti zenosid, ti Holocaust, ti tou sa bann atrosite ki ou kapab mazinen, si pa menm pli pir. E ozordi, an 2023, ler ou war ou dan en sitiasyon kot ou annan ou 49.6 milyon dimoun ki dan lesklavaz e nou'n rebrand lesklavaz, nou apel li ozordi human trafficking. OK? 22 milyon i dan maryaz forse. 27 milyon i dan forced labour. OK? E 17.6 milyon i dan leksplwatasyon seksyel. Eski lesklavaz in aboli? Non. E ler prezan nou, antan ke imen, nou'n fini ganny kondisyonnen dan sa mindset. Nou'n ganny kondisyonnen pour dir, ou bezwen leve 5 er edmi, fer dite pour zanfan, al travay, retournen 4 er, we are still slave to ourselves e bann lezot sirkonstans sosyal. So, nou pa kapab deny sa, me personn pa koze lo la. Akoz si nou pa koze, nou pa pou ganny en closure, nou pa pou zanmen vin better human beings. E ler ou get bann pei ki'n ganny kolonize par lesklavaz, OK? Sa ki mwan mon enkyet e ou war li pe arive, ozordi tou sa bann pei, bann dimoun, sa disan lesklav pe revolte, nivo krim in monte dan plizyer sosyete, Lamerik i enn, annou get Moris ki nou frer, Eski nou pe esper li ariv isi kot nou avan ki nou konmans koz lo la, avan ki nou konmans fer bann zenn konpran, aksepte pour dir wi, in arive, e fer nou mea culpa, le moman in arive kot bann dimoun ki responsab pour lesklavaz i demann pardon. E mwan ankor, parey mon'n dir, mon lenkyetid, ler ou get Sesel, Sesel en pei ki'n batir lo opresyon, lo tou sa bann fenomenn pli pir ki annan, opresyon, kolonyalis e tou sa ki'n swiv. E ozordi ki nou pe rekolte, nou pe rekolte sa. E i sad, akoz nou pa konnen ki zenerasyon fitir pou devenir. So nou bezwen ed zot. I enteresan akoz lipokrizi lemonn, lesklavaz, trafik imen, ou pe koz de gran biznes ki anmenn larzan. Eski ou krwar i fasil pour lemonn koz lo la? Me non, akoz i anmenn 150 bilyon. I en biznes ki kout 150 bilyon dolar, e pa en sif ki'n envante, i en sif ki'n pibliye statistikman. Lekel ki benefisye? Lekel ki pe profite? Eski nou pare pour nou koz lo la? Eski nou pou koz lo la? Non. Eski in annan petet led ki lemonn pe gannyen, led ki lemonn pe donn Lafrik, i pa larzan zot prop dimoun ki zot in eksplwate, prezan zot pe donnen? So, i annan tout en, si ou le, i annan tout en serk visye ki menm nou konman en pti pei, nou merit pran li e fer li vin en topik kot nou debat lo la. Si nou pa fer li, parey mon'n dir, nou pe asiz lo en volkan, en zour i pou pete. I enteresan akoz ou'n koz lo lekol, menm dan nou sistenm ledikasyon, nou pou aprann Holocaust, i depan sa ki pe donn nou, sa ki nou pe swiv, nou pe swiv ledikasyon IGCSE Eropeen, definitivman nou pou aprann zot leson, e selman nou lo nou kote, nou pa koze lo nou zistwar. Mon krwar nou konn, si ou demann en zanfan ki i konnen lo lesklavaz, mon krwar sel non ki pou monte zot pou dir Castor, akoz li in toultan dan tou bann pyes, dimoun i koz Castor, me apard sa, nou pa konnen lesklavaz. Non, non, non. E i malere, i malere ki tou Seselwa i konn Hitler, me i pa konn Josephine Catherine, i pa konn lezot lesklav ki'n vin Sesel. Eski normal? Non. Ou dir, Msye De Frogny, ou pran sa konman en konba personnel, e dimoun pou dir, pa ki mon pe al antre dan rasizm, e dimoun lapo kler, lizye ble, akoz i pe pran sa konba Lafrik. Be ekoute, ou konnen en lot keksoz enteresan kot nou refize aksepte. Nou refize aksepte nou lorizin. Napa en blan o zye ble, sa i enkli mwan, ki ne dan sa pei, ki en fran Seselwa, ki napa disan lesklav dan li. So, pour mwan, i parfetman normal ki mwan, mon anmenn sa konba, akoz pour mwan, tou imen i egal, i egal konman imen, ki swa son ras, son kouler e son... Me ankor sa, nou pa koz lo la. Nou pa, I mean, dir en Seselwa i Afriken, i pou kout pwen ou, oubyen i pou kalot ou. Akoz nou pa aksepte, me le moman in arive ki fodre nou rekonnet, e tousala, lefe ki ou pe reste dan denial, lefe ki ou pe krwar pour dir, OK, blan i siperyer a nwanr. Me ziska ozordi nou ankor krwar sa. Ben wi. I en mindset. I en mindset ki fodre sanze. I mean, me ki mannyer ou sanz sa? Zenerasyon apre zenerasyon in pase, ki mannyer ou sanz sa? Atraver ledikasyon. Ledikasyon i annan en gran rol pour zwe, e i pa zis Minister Ledikasyon. I merit annan bann regroupman ki koz lo sa bann keksoz. Annou pran dan konteks Sesel, petet san anvi ofans personn. Konbyen Seselwa ki dir ek ou, plito en blan ki asaz li ki en nwanr, akoz sa nwanr pou kraz li? Akoz, si ou analiz li dan konteks psikolozi, pour li, letan in fini ariv direkter oubyen direkter zeneral ou nenport ki pos ki i ete la, in blan li. Alor, prezan, i ganny menm mindset ki bann kolonizater and everything. Kot prezan zot kraz, i kraz sa nwar anba li. So, ou war, Patrick, i pa zis en size alalezer, me en size ki al bokou pli profon. E nou, nou'n fini abitye. Me prezan nou bezwen pran nou bann zenn, tir sa mindset, edik zot, tir sa mindset, annan plis lecture, annan plis deba lo lesklavaz e tou son bann atrosite ki'n fer. Ou pa krwar nou'n mank sa bis ou? Nou'n sitan les sa, sitan sa gap tro gran, prezan nou'n mank sa bis? Non, pour byen fer, i pa zanmen tro tar. Me selman, nou bezwen konmans kelkepar. E mwan, konman en artis, mon'n fer mon kontribisyon. Mon anvi relev konsyans bann dimoun ki pou vizit sa legzibisyon. E zot gete kwa ki zot kapab fer. E ankor enn fwa, mon swete nou pa tourn ver Minister Ledikasyon, nou pa montre zot ledwa, nou pa tourn ver gouvernman pour demande ki gouvernman. Non, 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 non. I en size ki tous nou tou, ki afekte nou tou. So nou bezwen pran desizyon kolektiv, bann ki konsernen par sa size, bann ki ti a voudre war en Sesel pli an pe, en Sesel avek bokou plis lanmour, kot nou travay ansanm pour nou sanz mindset zenerasyon ki pe vini. Personnelman, sa bann figir i fer lapenn, sa bann figir i evok en kalite santiman leker fer mal, i vreman, se sa mon lenpresyon ki mon'n gannyen ler mon'n vwar, ou'n vwar 33 figir, me selman ti annan bokou plis. Ki mannyer pe ale en pti pe sa kote resers? Well, mon dezyenm, trwazyenm faz dan mon legzibisyon ki mon deza pe travay lo la, se ki pour vreman sa voyaz donn tou figir en non. Akoz tou sa bann dimoun ti annan en non. Sa voyaz, mon apel zot zis Forgotten Saints, la prosenn fwa ou pou war tel portre, i pou annan non Youyungo, fanmir Molungo, sorti Ghana, laz 13 an, and whatever. Akoz en keksoz ki fodre nou ganny kler. Menm ki sa bann lesklav ti ganny libere par en bato Angle, e ki ti pran avek bann Arab. Ler zot ti ariv Sesel, zot pa ti zanmen lib. Akoz zot ti ganny donnen avek bann gran blan Sesel, mon pa pou nonm non. Me dan bann resers, i annan tou sa bann fanmir kote zot ti ale. Zot pa ti zanmen lib. Dofin Derrieux ti annan? Non. Malerezman, mon kapab revandik sa ki nou, nou ti napa lesklav dan nou fanmir. I nesesit bokou resers selman. Eski i pe fasil ou bann travay resers? Non. Non, non, non. I mean, i demann en kantite, ou bezwen fer en kantite lektir, ou napa sa kantite liv, ou bezwen order liv. I annan rezyon, Ikonotek La Réunion, rezyon departmantal, ki annan en seksyon lo lesklav ki mon pe travay avek zot, e zot in aksepte pour mon servi serten zot bann lenformasyon. So, i tou en resers, en resers personnel. Me selman si ou le, en keksoz, i demann bokou guts. OK? Akoz pour met en tel legzibisyon koumsa, ozordi, in this day and age, dan nenport ki pei, it takes a lot of guts, espesyalman parey ou'n fer resorti, en blan. Wi. Tou dimoun i demann ou kestyon. E selman, ou pa pe kit li Sesel, akoz ou annan lentansyon, zisteman, sa mesaz pa fini li Sesel, anmenn li lo Lafrik, lo kontinan li menm. Koz en pti pe ou parkour, ki mannyer ou pe al anmenn sa mesaz? Well, nou an relasyon, nou pe fer bann koordinasyon e bann kolaborasyon avek bann pei Afriken, avek Linyon Afriken, avek bann pei Losean Endyen, Moris, La Réunion, ki bann pei ki'n ganny afekte par lesklavaz, pour ki sa lekspozisyon i voyaze. E anmenmtan, mon swe, si posib, kot mon kapab ale donn bann lectures, i deza annan serten pei ki pe demande kot ou donn bann lectures, akoz parey ou, ou'n fasinen, zot osi, zot fasinen, zot le war lesklavaz from the perspective of en blan. Akoz pour zot laba, bann blan pa fatig zot ek lesklavaz. E why suddenly somebody i aparet e i pe koz lo lesklavaz? E nou lo kote Sesel, Ki nou devret fer an plis? Ou'n koz ledikasyon, ou devret montre bann marmay, ki nou pe fer an plis? Ki nou devret fer an plis an term nou bann mize, nou bann lenformasyon, nou bann resours? Annefe, Sesel, mon swe se ki en zour nou annan nou en mize lesklavaz. E landrwa ideal, ou annan Venn's Town, kot si ou kapab konstri en mize la, e lemonn antye i annan mize lesklavaz, swa zot in servi, nou annan en seksyon dan nou mize. Me si nou ti annan en mize, enn dedye a lesklavaz, dimoun ti a konpran plis, ti ava annan landrwa pour zot ale. E ler ou gete, par egzanp, zis an pasan pour mwan montre ou ki mannyer lesklavaz in annan son lenpak. Mombasa, i annan en landrwa, en fort, kot zot ti met bann esklav, e son non i Fort Jesus. Premye bato ki ti sarye lesklav sorti Lafrik pour al Lanmerik, ti apel Jesus. So, i montre ou pour dir, pandan tou sa bann, in annan keksoz mal. E annou asize pour nou vwar. E Sesel, en mize lesklav i en nesesite. Parey nou anvi fer en mize lamarin, me nou bezwen osi fer en mize lesklav. I pa merit zis en pti morso dan arsiv nasyonal oubyen dan mize nasyonal. Me tou en mize dan son plas. Akoz i annan plis ki apepre, i annan par lao 100 e kek sa bann portre ki mwan mon'n servi. Akoz kote mon'n gannyen, i annan en lalis, nou annan en rezis ki annan tou bann lesklav, zot non, zot nimero, kote zot ti ganny donnen, kan zot ti ariv Sesel. E dabor, tou sa bann dimoun i annan en pti portre. E i annan desandan lesklav ki ankor egziste ozordi, zot ankor pe anmenn sa menm sinyatir. Nou annan Pohnpei ki nou pa koz lo la, ki ti ganny brile malapropo, e si ou le kapab ganny konsidere konman Jeanne d'Arc Sesel, me personn pa enterese pour koz lo sa zistwar. Me eski i annan lafanmir Pohnpei ki ankor egziste Sesel? Eski nou'n deza ed zot oubyen koz ek zot pour vwar zot desandans, kwa ki zot konnen? So, i annan tout en ledikasyon ki nou kapab fer, e ler nou pou fer sa, nou pou vwar pour dir nou pep pou sanz son mindset, akoz i pou dekouver son lidantite, son vre valer. Selman toulezan nou kriye tapaz idantite. Nou rapel li en pti kou, toulezan pandan mwan Oktob, nou selebre nou kreolite, nou tradisyon, nou desandans, ensidswit. Apre nou bliye. Non, nou pa bliye, me, I mean, Seselwa toulezour i viv an kreol, i viv son lidantite. Me i viv son lidantite ki nou, atraver de syek, nou'n dir li pour dir i son lidantite. OK? Akoz ler ou gete ou, konman Patsy, ou annan ou prop lidantite. Me koman ou manifeste sa ou? Toulezour. There you are. Ou manifeste li toulezour, e kan ou pral dan festival kreol, OK, ou santi sa. Me selman, ler ou gete, pran ou moutya. Moutya nou'n erit avek bann Afriken, e lesklavaz in sanz kiltir lemonn drastikman. E tou dimoun konman i tann moutya, otomatikman i sakouy lipye, i bouze, i dan nou. Nou pa koz lo la. Me konbyen blan ki ou war ki al, ler nou fer leko moutya dan Victoria ki desann pour vin danse? OK? So, eski zot, i dan zot lidantite sa, oubyen nou ankor annan en form rasis, en form de siperyorite a regar bann lezot ras? Tousala se bann keksoz ki nou merit koz lo la. Msye Doe, efektivman, tou sa ki ou pe dir, i kout larzan, i kout finans. Dimoun pou dir ou dan sa lepok la, eski nou pou annan larzan pour al fer tou sa ki ou pe dir annou fer lo kote lesklavaz? Non, be, ekoute, nou, konman en pti pei, nou merit rezwenn avek bann pti pei, nou merit revandik sa bann keksoz ki'n arive. Nou merit al rod lasistans avek nou bann kolonizater ki'n met nou dan sa sitiasyon. E zot merit, e konmela, si ou oule, Lafrans i annan sa move pour zot kapab, pour rekonnet lesklavaz, e zot pe koz lo konpansasyon, zot pe koz lo whatever. Me nou osi nou merit konmans fer sa move, e petet i ava annan bann dimoun ki enterese pour kapab ed nou. E nou, antan ki Seselwa osi, pour asire ki nou pa vin en Kreol, ki nou asire pour nou pa vin, ki nou pa vin en ras ki an vwa de disparisyon, oubyen ki perdi son valer a longer ditan, akoz ler ou gete dousman, dousman, lenfliyans eksteryer ki pe rantre dan sa pei, i pe pous nou pour nou perdi nou lidantite. Akoz nou napa sa kantite larzan pour nou compete kont lezot lenfliyans ki pe rantre lo nou. So, tousala se bann kestyon ki nou merit demann nou lekor. E si ou annan ou 100 000 dimoun, si tou dimoun i deside ki konsernen avek lesklavaz, i anvi en mize lesklav, i dir, OK, mwan mon donn 1 roupi. 1 roupi, en boutey delo ki nou zete, en boutey delo vid, en sopin ki nou zete. Tou le mwan i donn ou 1 roupi. I fer ou 100 000 roupi par mwan. So, i annan fason, me zis en fason, i zis en kestyon de bonn volonte e sa lanvi pour ou fer li. E ou pe kontinyen avek sa lalit? Mwan, wi. A mon nivo, mannyer mon kapab. Petet en zour, mon a ganny tande. Mon swet ou bonn sans, mon swet ou kouraz. Mon konnen en parkour difisil, me selman tre enteresan, parey ou'n dir, i nesesit nou koz lo la e nou pa bliy trafik imen. Akoz, parey ou dir, in pran en lot laform, e la i trafik imen. Yes. E i ankor pli pir. Parey bann sif ki mon'n montre avan, i bokou pli pir, e sa ankor nou pa koz lo la. Msye Dauphin, mon swet ou bonn sans. Parey mon'n dir, ou legzibisyon i kot Eden Art Gallery, nesesit dimoun al vwar sa bann vizaz zenn manrmay, pli zenn i annan 6 an, pli vye i annan 17 an, ki ti ganny libere Sesel, me ki, parey ou'n dir, zot pa neseserman lib. Alors, mon swet ou bonn sans dan ou parkour, e nou atann en lot legzibisyon avek ou. Mersi bokou. Petet ankor dan 5 an. Vwala, nou envite ozordi avek nou dan Tet a Tet, Msye Emmanuel Dauphin, in mont en legzibisyon solo kot Eden Art Gallery apele Forgotten Saints, e nou ti ava ankouraz ou zisteman pour pase pour al vwar, akoz i en parti listwar Sesel ki nou merit pe met latansyon lo la, nou merit pe koz lo la. Mersi pour ou ki'n swiv Tet a Tet. Mon swete sa enn progranm in enteres ou. Nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot size. Bonswar.